Yathānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ. Yamhi cevānuyuñjanto rattiṃ divamattandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno va, sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Mettasuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. ရောဂါဘေး၊ အမနုဿဘေး၊ ဒုဗ္ဘိက္ခဘေး ကင်းဝေးစေနိုင်သော ရတနာသုတ္တံကို နာယူမှတ်သားကြပါဦး။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti samattiṃsa pāramiyo. Pañca mahāpariccāge lokattha-cariyaṃ ñātattha-cariyaṃ buddhattha-cariyanti tisso cariyāyo. Pacchimabhave gabbhavokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, Cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā duggatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccābhiṭhānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Ratanasuttaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu. ဘုန်းကြီးတို့ မင်းကွန်းမှာ သတင်းသုံးတော်မူသွားတဲ့ ချမ်းသာကြီးဆရာတော်ဘုရားကြီး သက်တော်ထင်ရှားရှိစဉ်က မိန့်ကြားတော်မူဖူးတယ်။ လူဆိုတာကွယ်တဲ့ ကျန်းမာချင်လို့ရှိရင်တဲ့ နေ့တိုင်းနေ့တိုင်း သွေးဆေးက ရှူပေးရတယ်တဲ့။ နှစ်ရက်တစ်ပတ် သုံးရက်တစ်ပတ် ဆေးဝါကြီးများ သောက်ပေးရတယ်။ ခုနှစ်ရက်တစ်ပတ်လောက် နန်းဆေးများလည်း သောက်ပေးရတယ်တဲ့။ အဲ့ဒါလိုပဲတဲ့ 1500 ကိလေသာတည်းဟူသော အနာရောဂါ ကင်းချင်လို့ရှိရင်တဲ့ နေ့တိုင်းနေ့တိုင်း သွေးဆေးနှင့်တူသော ဓမ္မစကြာကို ရွတ်ရတယ်၊ နာရတယ်။ ကြိုးနဲ့သွန်းထားပြီးတော့ပေါ့လေ နာလည်းနာကြပေါ့။ Bhikkhūnaṃ pañcavaggīnaṃ isipattananāmake migadāye dhammavaraṃ yantaṃ nibbānapāpakaṃ sahampatināmakena mahābrahmena yācito Catuddisaṃ pakāsentu lokanātho adesayī. Nandidaṃ sabbadevehi sabbasampattidāyakaṃ sabbalokahitatthāya dhammassaggaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ, appiyehi sampayogopi dukkho, piyehi vippayogopi dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi Paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, Akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: Yaṃ kiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchati. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi, atikkamma devānaṃ devānubhāvonti. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosi. Atha kho āyasmā aññākoṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyogāraddhammo tiṇṇaṃ vicikiccho vigatagaṭaṅkaṭho vesajasampatto apparapaccayo catutthajāne bhagavantaṃ etadavoca: Labheyyahaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ, labheyyaṃ upasampadāti. Ehi bhikkhūti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo sarabrahmacariyaṃ sammādukkassa antakiriyāyāti. Sāvatassa āyasmato upasampadā ahosīti. Dhammacakkappavattanasuttaṃ maṅgalakatthāya rakkhatu. Dhammacakkaṃ pavattitaṃ asaṃhiriyaṃ puṇṇame nagare bārāṇasiyaṃ isipatā vāye vane pāpitvādiphalaṃ nesaṃ anukammena desayi. Yantaṃ pakkhassa pañcamyaṃ visuddhatthaṃ namāmahe, visuddhatthaṃ bhaṇāmahe. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Rūpaṃ bhikkhave anattā, rūpañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, na hidaṃ rūpaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave rūpaṃ anattā, tasmā rūpaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati rūpe, evaṃ me rūpaṃ hotu, evaṃ me rūpaṃ mā ahosīti. Vedanā anattā, vedanā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, na hidaṃ vedanaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave vedanā anattā, tasmā vedanā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati vedanāya, evaṃ me vedanā hotu, evaṃ me vedanā mā ahosīti. Saññā anattā, saññā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, na hidaṃ saññā ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave saññā anattā, tasmā saññā ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati saññāya, evaṃ me saññā hotu, evaṃ me saññā mā ahosīti. Saṅkhārā anattā, saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissantu, na hi me saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā, viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, Na hidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā hotīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā hotīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave, rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Vedanā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saññā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Saṅkhārā niccā vā aniccā vāti? Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti? Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti? Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ, kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti? No hetaṃ bhante. Tasmātiha bhikkhave, yaṃ kiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā, hīnaṃ vā paṇītaṃ vā, yaṃ dūre santike vā, sabbaṃ rūpaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppannā, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikā vā sukhumā vā, hīnā vā paṇītā vā, yā dūre santike vā, sabbā vedanā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppannā, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikā vā sukhumā vā, hīnā vā paṇītā vā, yā dūre santike vā, sabbā saññā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppannā, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikā vā sukhumā vā, hīnā vā paṇītā vā, ye dūre santike vā, sabbe saṅkhārā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yaṃ kiñci viññāṇaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ, ajjhattaṃ vā bahiddhā vā, oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā, hīnaṃ vā paṇītaṃ vā, yaṃ dūre santike vā, sabbaṃ viññāṇaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na me so attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Evaṃ passaṃ bhikkhave sutavā ariyasāvako rūpasmiṃpi nibbindati, vedanāyāpi nibbindati, saññāyāpi nibbindati, saṅkhāresupi nibbindati, viññāṇasmiṃpi nibbindati. Nibbindaṃ virajjati, virāgā vimuccati, vimuttasmiṃ vimuttamiti ñāṇaṃ hoti. Khīṇā jāti, vusitaṃ brahmacariyaṃ, kataṃ karaṇīyaṃ, nāparaṃ itthattāyāti pajānātīti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne pañcavaggiyānaṃ bhikkhūnaṃ anupādāya āsavehi cittāni vimucciṃsūti. Anattalakkhaṇasuttaṃ. Maṅgalatthāya vo rakkhatu. Anattalakkhaṇasuttaṃ maṅgalatthāya vo rakkhatu. Himavantassarā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susunāgapurakkharāro mokkhaṭṭho ca tapaññame. Himavantassarā gantvā kapilaṃ vane vasaṃ, susunāgapurakkharāro mokkhaṭṭho ca tapaññame. Himavantassarā ထီးရှိဆောင်းခါနွေမှာစီးအောင် ဟိမဝန္တာဒေသစာရီကြွချီတော်မူရာမှ ā gantvā ဘိညင်းစွမ်းဝေဟင်လမ်းမှပျံသန်းကြွချီတော်မူခဲ့၍ kapilaṃ vane ကပိလဝတ် သူလွတ်သားဇီမင်းနေပြည်၏အနီးမဟာဝုံတောကြီးအတွင်း၌ susunāgapurakkharāro သာကီဝင်နွယ်နုနယ်ပျိုမြင့် အသက် 500 ရဟန္တာတို့ သာယာဝန်းရုံသာယာရှက်ဆုံးစံလှပုံတို့ ဝန်းခြုံပတ်ခြံရံအပ်သည်ဖြစ်၍ vasaṃ ဝစံတော်တရားရွှေစီ ဆော်ယွန်းမည်ဟု ရွှင်ကြည်နှလုံးသီတင်းသုံးထိုင်နေတော်မူသောမြတ်စွာဘုရားသည် Jeṭhappunname ဇင်္ထာနက္ခတ် စံမြတ်ကြိုက်ကျုံ နယုန်လပြည့်နေ့၌ mokkhaṭṭho အရှေ့လောကဓာတ် ဥဒိအချက်မှ လဝန်းတလတ်သည်ရှိသော cakkavāḷaparicchedaṃ ဘူများပထမဇာနိကံ dasā satthipi valake nisinne nimmite ṭhite. Cakkavāḷaparicchedaṃ စကြဝဠာတိုက် အနားရေကို အပိုင်းအခြားပြု၍ ဘူများပထမဇာနိကံ မြေအပြင်မှ ဝေဟင်မိုးယံ ပထမဇန်ဘုံသို့တိုင်ရောက်အောင် valake သားမည်ပြာတစ်ထောက်ဖြင့် ထိုးဆွလောက်ရုံသောအရပ်၌ dasā satthipi ဣဒ္ဓိပတ်စိတ်တကိုယ်ဟိတ်ဖြင့် တစ်ကျိတ်ကစ နှစ်ကျိတ် သုံးကျိတ် လေးကျိတ် ငါးကျိတ် ခြောက်ကျိတ်အစုသို့ကျအောင် nisinne ကလုန်နဂါးနတ်များ ဗြဟ္မာသုရာတို့ ညီညာတပြေး စည်းဝေးလပ်သည်ရှိသော nimmite buddhe နိမ္မိတရုပ်ပွားဘုရားကိုယ်တော်မြတ်သည် ṭhite သတ္တဝါတို့ နတ်ဗြဟ္မာတို့ စရိုက်နှင့် အလိုက်သင့်လျော်စွာ ပြဿနာနှစ်လေးမေး၍ တည်လတ်စဉ် rāgīnāsaṃ paribbājaṃ dosīnañca vivārakaṃ mahābyūhaṃ dumūḷhānaṃ vitakkānañca sūlakaṃ. Tuvaṭakaṃ tu sattānaṃ purābhēdañca buddhinaṃ vuttaṃ bhikkhūnamācikkhī samayaṃ nāma dassana. အာသံစည်းဝေးရောက်လာ ထိုနတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့တွင် rāgīnaṃ ရာဂစရိုက်ပျော်ဘွ နတ်ဗြဟ္မာများတို့အား ပရိဗ္ဗာဇံ ရာဂကင်းပြ ရဟန်းမြတ်ဖြစ်ကြောင်း အကျင့်ကောင်းကို စုပေါင်းဖော်ပြရာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို ဒေါတိနဉ္စာ ဒေါသစရိုက် ပျော့များ နတ်ဗြဟ္မာအများတို့အားက ဝိဝါဒကံ ကလဟ ဝိဝါဒစသည် ရှစ်ပါး ထိုတရားတို့ ထင်ရှားဖြစ်ခြင်းအကြောင်းရင်းကို လင်းလင်းဖော်ပြသည် ကလဟဝိဝါဒသုတ်တံကို မုဂ္ဂလာနံ မောဟစရိုက် ပျော့ပွား နတ်ဗြဟ္မာအများတို့အားက မဟာဗျူဟံ မိစ္ဆာယူစွဲညီသူတို့ ဝိညူပုဂ္ဂလသုထံမှလျှင် ရှုံ့ချချီးမွမ်းရပုံလမ်းကို ခွဲခြားစိတ်ဖြာဖော်ပြရာဖြစ်သည် မဟာဗျူဟသုတ်ကို ဝိတက္ကာနန္တု ဝိတက်စရိုက် ပျော့များ နတ်များနှင့် ဝိတက်စရိုက် ပျော့ပွား နတ်များနှင့် ပထမဇံ ဘုံသားဗြဟ္မာများတို့အားက သုလကံ ဒိဋ္ဌိကြီးထူ ထိုသူတို့ အယူတစ်ခု အစွဲပြု၍ သူ့အယူဟုတ် ငါ့ယူဟုတ်ဟု ပုတ်ခတ်ငြင်းခုံစွဲလမ်းပုံကို လုံးစုံကြာန ညွှန်းဖော်ပြသည် သုလဗျူဟာသုတ်တံကို သဒ္ဓါနန္တု သရစရိုက် ပျော့များ ပျော့ပွား နတ်ဗြဟ္မာများတို့အားက တုဝတကံ ရဟန်းတဖို့ ဆိုက်ကပ် ပฏิပတ်ကို ဆက်ဆက်ဖော်ပြသည့် တုဝတကအမည်ရသောသုတ်တံကို ဗုဒ္ဓိနဉ္စာ ပညာစရိုက် ပျော့ပွား နတ်ဗြဟ္မာများတို့အားက ပုရဗေဒံ ခန္ဓာသွေဖီမသေမီက သုံးလီသိက္ခာပြည့်စုံရာဟု ကောင်းစွာဖော်ပြသည့် ပုရဗေဒအမည်ရသောသုတ်တံကို ဝတ္တုံစရိုက်ခြောက်ပါး အလိုက်သင်အားဖြင့် ဟောကြားတော်မူအံ့သောငှာ ဘိက္ခုနံ ထိုမြတ်များစွာ စည်းဝေးလာသည့် ဗြဟ္မာနှင့်နတ်ပရိသတ်ကို တတ်တတ်ထင်ထင် မသိမြင်ကြသေးသော ရဟန်းတော်တို့အား သမယံ ကလုံနဂါး နတ်များ ဗြဟ္မာ သူရာအပေါင်းကို တေသံ ထိုစည်းဝေးရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ စိတ္တကံလတာ ဇနနာထံ ဘုရားမြတ်စွာ တို့သူငါလျက် ပညာထွေပြားကြပေစွာဟု အားရရွှင်လန်းခန့်ကျမ်းသောစိတ် ဖြစ်ရှိကြခြင်းအကျိုးငှာ နေသံ ထိုစည်းဝေးရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ နာမဒဿန အမည်နာမ ညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် သမယံ ကလုံနဂါး နတ်များ ဗြဟ္မာ သူရာအပေါင်းကို အခါသည် ဤသူဤမည် လာရောက်သည်ဟု မိန့်ဤစကား ကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ ဆရာတော်ဥပုပ်ရေးတယ်ဆိုတာက စာဉာဏ်ပေဉာဏ်တွေနဲ့ ပါပြီးနေတော့ စာလူပေလူပြောမှလည်းပဲ ပိုကောင်းတဲ့နေရာတွေရှိတယ်။ သို့သော် သူ့အချိန်ကျတော့ ပြန်ပြီးတော့ပြောမယ်ပေါ့။ Nāmakkhaṇena yizzevaṃ dhammābhisamayo kathaṃ, kaḷāṭeṃsassa dīpena netaṃ piṭādhitopi vā. Nāmakkhaṇena yizzevaṃ dhammābhisamayo kathaṃ, kaḷāṭeṃsassa dīpena netaṃ piṭādhitopi vā. Yizzevaṃ yadi evaṃ အကယ်၍သည် ယင်းသို့ဖြစ်သည်ရှိသော် nāmakkhaṇena ဤသူဤမည် လာရောက်သည်ဟု မိန့်ဤစကား ပြားကာမျှဖြင့် dhammābhisamayo သစ္စာလေးပါးတရား သိမြင်ကျွတ်တမ်းဝန်းကျင်သည် kathaṃ hoti ဘယ်သို့ဘယ်ပုံ ဖြစ်နိုင်တုံးလိမ့်နည်း။ ဒါက စောဒကများက မေးတဲ့အသံ။ Netaṃ စည်းဝေးရောက်လာ ထိုနတ်ဗြဟ္မာတို့၏ kaḷāṭeṃ မျိုးမည်ထွေပြား ဟောဖော်ကြားသဖြင့် အားရရွှင်လန်းကြံ့ခံသောစိတ်၊ နူးညံ့သောစိတ်၊ နီဝရဏကင်းသောစိတ်၊ တက်ကြွသောစိတ်၊ ကြည်လင်သောစိတ် ဖြစ်ရှိကြသည်ကို ñatvā āsayanussaya အသာဓာရဏဉာဏ်အမြင်ဖြင့် အကုန်အစင် သိမြင်တော်မူပြီး၍ သစ္စာဒီပေန သစ္စာလေးချက်၊ သစ္စာလေးချက် 16 နက်ကို ပြည့်ပြည့်ထင်ရှား ဟောဖော်ကြားခြင်းဖြင့်၎င်း။ စောဒကပြုလုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များက မေးချင်တာက နာမည်တွေလျှောက်ပြောရင် ဘယ်နဲ့လုပ်ပြီးတော့ သစ္စာလေးပါးတရားသိမြင် မဟာသမယသုတ်မှာ ကျွတ်တန်းဝင်မလဲလို့ ဒီလိုမေးစရာရှိ။ မေးပုံကိုလည်းပြောလိုက်။ အခုပြောတာက ဖြေတာက နှစ်နည်းဖြေပါ။ ဘယ်နဲ့လုပ်ပြီးတော့ နာမည်တွေလျှောက်ပြောတာနဲ့ ဘယ်နဲ့လုပ်ပြီးတော့ ဒီနတ်တွေ မဂ်ဖို့ရမလဲလို့မေးတယ်။ ဒီတော့ ဆရာတော်ဘုရားကြီးက အဋ္ဌဂထာအတိုင်း ဂါထာရေးပြီးဖြေပါ။ အဲ့ဒီစည်းဝေးရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ အမည်အမျိုးအစားတွေကို ပြောပြသဖြင့် အလွန်ရွှင်လန်းဝမ်းမြောက်သောစိတ် ရှိနေကြတယ်။ အားရရွှင်လန်း ကြံခန့်သောစိတ်၊ နူးညံ့သောစိတ်၊ နီဝရဏကင်းတဲ့စိတ်၊ တက်ကြွသောစိတ်၊ ကြည်လင်သောစိတ်ဆိုတဲ့ ကံလစိတ္တ၊ မုဒုစိတ္တ၊ ဝိနီဝရဏစိတ္တ၊ ဥဒကစိတ္တ၊ ပသန္နစိတ္တဆိုတဲ့ နီဝရဏငါးချက်ကင်းနေတဲ့စိတ်အစဉ်ကို ဘုရားကိုယ်တော်မြတ် အာသယာနုသယာ ရွှေဉာဏ်တော်နဲ့မြင်ပြီးတော့ သစ္စာလေးပါးတရားဟောတော်မူတဲ့အတွက် ဓမ္မာဘိသမယလို့ခေါ်တဲ့ ကျွတ်တန်းဝင်ကြခြင်းပါလို့ ပထမနည်းက ဒီလိုဖြေပါ။ ဒုတိယနည်း၊ ဒါကို ပထမနည်းက နေသံ ထိုစည်းဝေးရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ ကံသာရိ မျိုးမည်ထွေပြ ဟောဖော်ကြားခြင်းဖြင့်၊ ဟောဖော်ကြားသဖြင့် အားရရွှင်လန်း ကြံခန့်သောစိတ်၊ နူးညံ့သောစိတ်၊ နီဝရဏကင်းသောစိတ်၊ တက်ကြွသောစိတ်၊ ကြည်လင်သောစိတ် ဖြစ်ရှိကြသည်ကို ညတဝါ အာသယာနုသယာ အသာဓာရဏဉာဏ်မြင်ဖြင့် ကုန်စင်အောင်သိမြင်တော်မူလတ်၍ သစ္စာဒီပေန သစ္စာလေးချက် 16 နက်ကို ပြည့်ပြည့်ထင်ရှား ဟောဖော်ကြားခြင်းဖြင့်၎င်း။ နောက်တနည်းက ဝါတနည်းက နေသံ ထိုစည်းဝေးရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ ပီတာဒိတောပိ ပီတိတရား၊ ပဿဒ္ဓိတရား၊ သုခတရား၊ သမာဓိတရား၊ ယထာဘူတ ဉာဏ်အမြင်၊ ဝိရာဂဉာဏ်အမြင်၊ ဝိမုက္ခဉာဏ်မြင်၊ ဝိမုတ္တခေါ်တဲ့ ဖိုဉာဏ်မြင်၊ ဝိမုတ္တိညာဏ ဒဿနခေါ်တဲ့ ပစ္စောက္ခဏဉာဏ်အမြင်တိုင်အောင် ဤအစဉ်သော ဗောဓိပက္ခိယတရားတို့ ထင်ရှားဖြစ်ခြင်းဖြင့် ဓမ္မာဘိသမယော သစ္စာလေးပါးတရားသိမြင် ကျွတ်တန်းဝင်နိုင်ခြင်းသည် ဟောတိ ဤသို့ဤပုံဖြစ်နိုင်တုံ၏လို့ မွန်းနေရာကနေပြီး အမေးရောအဖြေရော ဆရာတော်ဘုရားကြီးက ရေးထည့်သွားပါ။ အခုနည်းကဘာပြော၊ သူတို့ရဲ့ မျက်နှာငယ်တွေရဲ့ နာမည်တွေကို ထုတ်ဖော်ပြောတဲ့အတွက် အင်မတန်အားရဝမ်းသာဖြစ်ကြတယ်။ ပီတိဖြစ်ကြတယ်။ ပီတိဖြစ်တော့ဘာဖြစ်၊ ပီတိဖြစ်ရင် ကိုယ်နဲ့စိတ်ငြိမ်းချမ်းခြင်း ပဿဒ္ဓိ၊ ပဿဒ္ဓိဖြစ်ကြော၊ ပဿဒ္ဓိဖြစ်ရင် ကိုယ်စိတ်၏ချမ်းသာခြင်းဆိုတဲ့ သုခဖြစ်တယ်။ ထိုနတ်ဗြဟ္မာတွေရဲ့သဏ္ဍာန်။ အဲဒီလိုသုခဖြစ်ခြင်းကြောင့် စိတ်တည်ကြည်မှုခေါ်တဲ့သမာဓိဖြစ်တယ်။ အဲဒီသမာဓိဖြစ်ခြင်းကြောင့် ရုပ်နာမ်ဓမ္မသင်္ခါရတို့ရဲ့ အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တသဘောကို ပေါ်ပေါ်မြင်တဲ့ ယထာဘူတဉာဏ်ဖြစ်တယ်။ ယထာဘူတဉာဏ်ကြောင့် ရုပ်နာမ်နဲ့ငြီးကွဲတဲ့ နိဗ္ဗိဒါခေါ်သော အထက်ဝိပဿနာဉာဏ်တွေဖြစ်တယ်။ နိဗ္ဗိဒါခေါ်တဲ့ အထက်ဝိပဿနာဉာဏ်တွေကြောင့် ဝိရာဂခေါ်သော မဂ်ဉာဏ်ဖြစ်တယ်။ မဂ်ဉာဏ်ပေါ်ခြင်းကြောင့် မဂ်၏အခြားမဲ့မှာ ဝိမုတ္တခေါ်သော ဖိုဉာဏ်ဖြစ်တယ်။ ဝိမုတ္တခေါ်သော ဖိုဉာဏ်ဖြစ်ခြင်းကြောင့် ဝိမုတ္တိညာဏဒဿနခေါ်တဲ့ ပစ္စောက္ခဏဉာဏ်တွေဖြစ်တယ်တဲ့။ ဤယခုပြောတဲ့ ပီတိ၊ ပဿဒ္ဓိ၊ သမာဓိ၊ သုခ၊ ယထာဘူတဉာဏ်၊ ဝိရာဂဉာဏ်၊ ဝိမုတ္တဉာဏ်၊ ဝိမုတ္တိညာဏဒဿနဉာဏ်ဆိုတဲ့ ဒီဉာဏ်စဉ်တွေ အစဉ်အတိုင်းဖြစ်ခြင်းကြောင့် ဓမ္မာဘိသမယကြီးဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကို နေသံ ထိုစည်းဝေးရောက်လာ နတ်ဗြဟ္မာတို့၏ ပီတာဒိတောပိ ပီတိကအစ ဝိမုတ္တိညာဏဒဿနတိုင်အောင်သော ဗောဓိပက္ခိယတရား အစဉ်ကောင်းစွာ လင်းလင်းထင်ထင်မြင်ခြင်းကြောင့်လည်း ဓမ္မာဘိသမယော သစ္စာလေးပါးတရားသိမြင် ကျွတ်တန်းဝင်ခြင်းသည် ဟောတိ ဤနည်းဤပုံဖြစ်နိုင်တုံ၏။ တသမ္မာဘိနဝဋ္ဌာနေတု မင်္ဂလံ ဝဒတံ ဣဒံ Uttappaṃ vissaranto taṃ devā taṃ taṃ bhaṇāma vo. Tasmā ထိုသို့ မဟာသမယသုတ်တော်ကို ကိုယ်ရောကြည်ဖြူနာယူကျက်မှတ် ဗြဟ္မာနတ်တို့ မပြတ်နှစ်သက်ဝမ်းမြောက်ခြင်းဟူသောအကြောင်းကြောင့် အဘိနဝဌာနေသု ဂေဟပဝေသနစသည် စုစုအသစ်မှုကို ပြုလုပ်ရာရာ အရာဌာနတိုင်းတို့၌ မင်္ဂလာမကောင်းပယ်ရှား စီးပွားဖြစ်ကြောင်း ကောင်းမှုမင်္ဂလာကို ဝဒ ဓာဝတန္တေန ပြီးပြင်းတွတ်တွတ်ရွတ်ဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သည် ဣဒံသုတ္တံ နတ်ဗြဟ္မာတို့ ချစ်နှစ်သက်အပ်သည့် မဟာသမယသုတ်တော်မြတ်ကို ဝဒဗ္ဗံ ပြီးပြင်းတွတ်တွတ်ရွတ်ဆိုသင့်ပေ၏။ ဣဒံသုတ္တံ ဗြဟ္မာနတ်တို့ လေးမြတ်ကိုယ်ရော ဤမဟာသမယသုတ်တော်ကို သောတုံ သရကြည်ဖြူနာယူခြင်းငှာ ဒေဝါ အထက်ရပ်ရွာ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တံတံဌာနံ ထိုထိုဒိသာ ရှင်မျက်နှာအရပ်သို့ ဝိစရံ ဝိစရန္တာ ကျင်လည်လှီပတ် မပြတ်သွားလာလျက်ရှိကြကုန်၏။ ဗော သီတင်းသုံးမော သံဃာတော်ပေါင်း အိုအရှင်ကောင်းတို့ တံ တသမ ထိုကြောင့် တံ တာဒိသံ ထိုသို့ရှုအပ်မြတ်သော ကျေးဇူးဂုဏ်အထူးနှင့် ချီးကျူးလောက်လုံ ပြည့်စုံပေထသော တံ မဟာသမယသုတ္တံ ထိုမဟာသမယ နာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သည့် သုတ်တော်ကို ပဏာမ ပြီးပြင်းပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဆယ်ကြပါကုန်စို့။